Un saludo cordial na henter Aruba. Mi nomber ta Suzette Dumfries y mi ta un Nation Builder. Kico kier men Nation Building? Nation Building ta un ciencia hopi bunita unda cu bo ta analisa e structuranan, e sistemanan, e institutonan cu un pais tin pa asina e por funciona optimalmente. Mi ta un Rubiano, nací na Rancho. Mi ta tin e placer di studia economia y antropologia. Despues m'a drenta den e mundo di nation building, yuda paisnan optimalisá kon nan ta funshoná. I mi deseo grandi ta pa introdusí nation building na Aruba. Pero kiko eksaktamente e ta? Nation building no ta polítika. Nation building no ta goberná un pais. Nation building ta kon bo ta konstruí e pais den términonan di institutonan ku mester tei, sistemanan ku mester funshoná i strukturanan ku mester wòrdu definí pa asina e krea e bida ku e pais, e hendenan di e pais meresé. Ami ta kere ku Aruba despues di kuarenta aña di status aparte a yega na e punto unda ku nos mester por puntra nos mes, ken nos ta birando komo pais? Kiko nos ta birando komo pais? I pa ken nos ta birando komo pais? Pa asina nos por tin hopi kla definí pa nos mes Kende nos no ta y ken nos no kier bira. Introduciendo Nation Building kier men cu mester por tin un espacio unda cu nos por papia cu e Rubiano y puntr'é kico abo kier pa Aruba ta na binti trinta of na binti sinkuenta of mas aleu. Kico bo ke laga atras pa e generacion cu ta bin? Ken nos ta? Ken nos kier bira? Pakiko i pa ken? Esei ta un pregunta kardinal den nation building. Un biaha mas, no ta politica, tampoko ta un slogan. E ta realmente e proseso di disidí kon kiko nos tin ku hasi pa nos funshoná optimalmente komo pais. Nation building tambe ta enserá identidat. Nos ta bisa ku nos ta one happy island. Kiko nos tin ku hasi pa na binti sinkuenta, ora ku abo ku ta wak esaki awe ta un penshonado, ainda bo por bisa mi ta biba riba One Happy Island. Kiko falta pa nos bira realmente e Happy Island pa nos mes i no solamente un promesa pa nos bishitante? Nation building tambe ta un konfrontashon. Un konfrontashon ku kiko no ta funshoná den e pais. Kiko ya kaba no ta kumpli ku lokual nos meresé. Awor bo ta puntra bo mes, pero esei no ta polítika? No, esei no ta polítika. Esei ta e desishon pa traha un plan di konstrukshon nobo i di skohe un rumbo ku realmente ta bai krea e Aruba ku nos meresé. Pakiko Aruba mester un konversashon i un introdukshon di nation building? Nos ta un pais relativamente bon pará. Nos no a keda tras den desaroyo. Nos a krese masha hopi mes. Pakiko un konversashon over di nation building? Pasobra kolektivamente nos mester kuminsá disidí ki rumbo nos kier bai. Status aparte no ta solamente un momento di reflekshon, e ta un momento tambe di desishon. Ya kaba nos ta selebrando outonomia polítiko, Pero na unda nos kier bai komo pais? Ken nos kier ta den Reino? I eseinan no ta desishonnan polítiko. Ta desishonnan ku ta kuminsá den seno di nos mes. Ta un eksaminashon di kiko nos a hasi bon, kiko nos por hasi mihó, kiko nos tin ku stòp di hasi, kiko nos tin ku kuminsá di hasi. Komo pais, no komo partido polítiko. E konversashon aki ta nesesario. Un konversashon entre pueblo, gremionan, parlamento, gobierno y reino. Esey ta nation building. Pa ta mas exacto, ora mi papia di conversacion, kico esey kier men? Cu ken? Ban wak Aruba. Ban puntra e pregunta, ki rumbo nos kier bay cu San Nicolas? Refineria? Sí of no? Den futuro di San Nicolas, un red light district? Sí of no? Ki rumbo nos kier bai? Kon nos ke yega einan? Kiko e pais mes kier? I kon nos por tradusí esei den un mandato pa esunnan ku realmente ta goberná? Pero m'a splika kaba, nation building no ta goberná, e ta konstruí e pais. Es desir, una bes ku nos disidí esei ta e rumbo, por ehèmpel, pa San Nicolas, e pregunta ta bira, ki institutonan mester wòrdu kreá pa esaki bira un realidat? Ki entidatnan ta bai ta responsabel pa desaroyo di, por ehèmpel, San Nicolas? Ki strukturanan di finansiamentu mester wòrdu kreá pa desaroyá San Nicolas? Esei ta nation building i esei ta e nesesidat di e konversashon. Unda nos kier bai? No solamente ku San Nicolas. M'a usa San Nicolas komo un ehèmpel pa splika pakiko e ta nesesario. Ta nos komo pais tin ku disidí. Awor, lokual ta importante pa punta, pa punt uit, ta hecho ku e plataforma pa nos por indiká kiko nos kier komo pais no ta eksistí. Nos ta eligí e personanan ku ta representá nos. Nos ta vota, nos ta konta e votonan, un partido ta gana i hende ta bira parlamentario. I lokual nos ta bisa ta, nan ta representá pueblo. Pero miéntras ku nan ta den parlamento, unda e plataforma i e espasio ta pa realmente konsultá nos? Na Irlanda nos tin Citizen Labs, na Holanda nos tin Burgerberaad. Aruba ainda no tin esei. Dus for di e punto di bista di nation building, esei ta un di e institutonan ku falta. Nos mester por move di un demokrasia representativo, unda ku nos tin e parlamentarionan ku ta representá nos, pa un demokrasia partisipativo, unda ku e parlamentarionan tin un plataforma pa deliberá i konsultá nos. Manera nos ta wak, hopi biaha ta wòrdu anunsiá ku tin diálogo nashonal, diálogo sosial. Pero ken ta konsultá nos? Unda nos bos ta? E personanan ku ya konosé mi òf a wak otro entrevistanan di mi òf a lesa mi artíkulonan sa ku mi ta papia masha hopi mes di San Nicolas. Pakiko? Paso mi no ta di San Nicolas, mi ta di rancho na playa. E motibo pakiko mi ta papia asina hopi over di San Nicolas ta pasobra den e espacio di nation building, San Nicolas realmente ta e spil cu Aruba mester wak su mes aden pa compronde su mes. Si nos wak kon San Nicolas a wordo crea, kiko el a significa pa Aruba, kon el a crea y crece nos economia, ken por a participa den e economia ey y kiko e consecuencia y impacto di esey tabata ta? San Nicolas ta e ciudad cu bo tin cu comprende pa bo comprende Aruba. E rol cu Aruba a hunga ora cu Lago a bisa nos ta bay y establece na Aruba. No ta no ta solamente pa e refineria, tambe pa crea un satellite location por si acaso ta tin den e Cold War, e guera friu entre Merca y Rusia, lo ta tin luganan satelito cu e mericanonan por a bay. Dus Lago tabata mas cu un refineria, e tabata un satellite location pa Merca. P'esei el a wòrdu strukturá manera el a wòrdu strukturá. E struktura ei ku a wòrdu kreá dor di Lago te dia dji awe tin su impakto. Pasobra manera mi a bisa, Lago tabata mas ku simplemente un refineria. E tabata un mini gobièrnu ku a bin ku skolnan, ku hospital, ku sportpark, ku kaya. Lago realmente a krea un siudat segmentá, segregá, ku fasilidatnan pa su habitantenan. Nos tur sa, nan ta tin kasnan tambe. E ta mas ku simplemente un kompania. El a karga e ekonomia i el a krea un otro ekonomia den e schaduw di e ekonomia ku el a krese, ku el a traha. Un schaduwekonomie, e seksuele ekonomie, e ekonomia seksual. I ora ku Lago a bai, lokual a pasa ta ku no solamente un refineria a bai, pero e zogenaamde mini-gobierno ei, ku tabata provide tur e fasilidatnan, tambe a bai. I el a laga atras mas ku metal. El a laga atras henter un infrastruktura pa prostitushon. I e infrastruktura ei ainda t'ei. I esei a tradusí den e stigma ku awe San Nicolas tin. Dus pa nos komprondé Aruba, pa nos komprondé kiko nation building realmente por hasi pa Aruba, nos tin ku kuminsá na San Nicolas. No paso San Nicolas meresé, primordialmente paso San Nicolas ta e kontesta ariba hopi di e preguntanan ku nos komo pais mester konfrontá nos mes kuné. Unda nos kier bai? Kon nos kier diversifiká? Pa ken? Si nos ta One Happy Island, e parti ku ta island, kiko nos ta konservá? Kon nos ta preserv'é? Pa ken? E motibu pakiko mi ta bisa esaki ta, nos no a hasi esaki na Nort. I orgánikamente Nort a bira lokual niun di nos a definí. Un Miami chikito ku ta cater i servisiá e turista merikano. Pa nan e ta one happy island, pero no pa e e mama ku tin ku tuma dos òf tres bus pa yega trabou, ku no tin tempu pa pasa ku su yunan, ku por ta tin mas ku un trabou pa por sobrebibí. San Nicolas ta duna nos e oportunidat pa korigí esei si nos traha e plan di konstrukshon pa Aruba su futuro diferente, ku kurashi i ku determinashon. Sinku aña largo m'a hasi research na San Nicolas, lokual nos ta yama etnografisch veldwerk, fieldwork. 5 aña. Bai, entrevistá hende, opservá, partisipá, kolektá data, analisá plannan bieu ku a wòrdu kreá pa San Nicolas i al mismo tiempo wak e plannan aktual ku tin pa San Nicolas. No lubidá, e onderzoeknan ei ku mi a hasi ta despues ku Lago, Valero, Coastal a bai i nos a kuminsá aseptá ku por ta refineria lo no yega mas. I lokual a wòrdu relevá dor di onderzoek ta un par di puntonan hopi importante ku ta kai den e tereno di nation building. Number un, nunca tabata tin falta di vision pa San Nicolas. Tur hende cu ta toca e tema di San Nicolas ta tin visionnan futuristico y hopi bunita. Pero ni un persona a pensa ariba e locual nos ta yama na Hulandes juridische verankering, ancra den ley e desaroyo of e plan pa San Nicolas. Di dos cos, m'a wak mas di 75 plan, 75 plan, specificamente yama either community building or economic development. Ami como economista por bisa bo cu no tur 75 realmente tan tabata plannan di desaroyo. M'a analisa nan y ni un di nan tabata tin un structura di financiamento, es decir, un contesta ariba e pregunta, esaki ta e plan, e vision su tras ta duidelijk, Pero kon nos ta bai finansi'é? Di unda e plaka ta bai bin? Ken ta bai finansi'é? Bou di kua kondishonnan? Hopi plan bunita a wòrdu entregá. E verankering no ta tei, e struktura finansiero no ta tei i nunka a krea e instituto òf e struktura ni e sistema pa hasi e desaroyo di San Nicolas posibel. Desaroyo no ta solamente un gobierno cu ta duna permiso por ehempel pa precario of cu ta duna permiso pa hasi un Carubio. Esey no ta nation building. Nation building ta cu bo ta traha e institutonan, bo ta financia nan, bo tin un structura cu ta duradero y bo tin un plan cu ta den diferente fases cu un entidad ta responsabel pa ehecuta y e ta un bestemmingsplan pa San Nicolas. Y esey nunca tabata tin. Nos tin e ROP. Nos tin e ROPV. E ROP ta bisa bo kico por pasa den e gebied, den e area. Kiko mag i kiko no mag. Esaki ta woongebied, esaki ta natuurgebied. Esaki ta e ROP. E ROPV ta bisa bo kiko mag i kiko no mag. Pero lokual nos no tin ta un plan konkreto, un vishon konkreto di kiko mester pasa den e área. Por ehèmpel, den mi kaso mi ta papia di San Nicolas, pa nos por krea e desaroyo nesesario. Punto importante ku mi kier pa nos kuminsá pensa riba dje. Ora ku nos presentá informashon over di nos ekonomia, nos ta papia di number. Mas kamber, mas turista, mas plaka ku a wòrdu gastá. Esei no ta desaroyo, esei ta kresementu. Kresementu ekonómiko ta lokual bo ta ekspresá den e numbernan. Desaroyo ekonómiko kier men ku bo ta krea e institutonan, e strukturanan, e sistemanan, e fundeshi duradero pa un ekonomia por funshoná, por krese, manera tur e numbernan, i por ekspandé. Punto kardinal ku nation building ta funshoná, ta focus riba dje ta e relashon entre e desaroyo i e kresementu. Nos mester tin un modelo ekonómiko, un modelo di kresementu i un modelo di desaroyo pa San Nicolas. Papia di desaroyo ekonómiko over di San Nicolas no ta na su lugá. Bo no por desaroyá lokual no ta eksistí. San Nicolas mester wòrdu transformá promé di un komunidat na un ekonomia. Nos tin ku skohe e ekonomia ei. E ta bai ta e refineria? E ta bai ta un ekonomia kultural? E ta bai ta un ekonomia basá riba edukashon? Kiko e ta bai ta? Anto djei nos tin ku skohe ekonomia, traha e, skohe e modelo di desaroyo, skohe e modelo di kresementu i plania pa su ekspanshon. Saki ta nation building. Saki no ta gobernashon. Esaki ta nation building. Ora e desishon ei wòrdu tumá i e plan di konstrukshon di e futuro ei ku nos a skohe i definí ta trahá i e ta ankrá den lei i institutonan a wòrdu poní pa ehekut'é, e ora ei gobièrnu por tin espasio pa beleid, pa leinan en ga zo maar door. Ku esei mi ta spera ku e diferensia entre nation building, kon bo ta konstruí un un pais, i kon bo ta goberná un pais ta duidelik. Mi deseo ta pa nos no solamente komprondé nation building, pero tin e kurashi di skohe pa enfoká riba dje. Nation building ta bin ku dos pilar. Mi ta bai bis'é na hulandes. Un pilar ta natievorming, kon bo ta forma un pais, dun'é su identidat i duna e hendenan e sentido kolektivo ku nan ta parti di un pais, di un nashon. I e otro parti na hulandes ta natieopbouw, e konstrukshon di e pais, e plannan konkreto ankrá den lei ku ta bisa bo einan nos ta bai, gobièrnu bin, gobièrnu bai, Ta einan nos komo pais a skohe pa bai i no orgánikamente bira lokual nos no a definí. Nos tin un lès hopi bunita nos dilanti di Noord. Nos a hasi hopi kos hopi bon. Nos no ta kinan pa kritiká, pero nos ta kinan pa siña e lèsnan ku nos no kier sigui hasi. San Nicolas ta duna nos e oportunidat ei i mi deseo ta pa krea e espasio i infrastruktura nesesario pa San Nicolas su desaroyo realmente wòrdu aktivá. Esei ta mi meta, esei ta mi ophetivo, no pa papia den nòmber di San Nicolas, no pa claim San Nicolas, pero pa duna San Nicolas e infrastruktura nesesario for di un punto di bista di nation building ku ta kontestá e pregunta unda nos kier bai, kon nos ta bai hasié i aktiv'é tambe pa nos yega einan. Ban ta konkreto. Nos a papia di nation building. Nos a diferensiá nation building di gobernashon. Nos a wak San Nicolas. Nos a papia di pakiko e enfoke di mi parti ta riba San Nicolas. Pregunta kardinal ta, Laga nos move di teoria pa práktika. Kon esaki mester wòrdu hasí? Kon e desaroyo di San Nicolas mester wòrdu aktivá? E mester kuminsá ku konsulta ku e hendenan. No ta e hendenan ta bai disidí kon e aktivashon ta bai pasa, pero nan ta bai duna bo e rumbo ku nan mes kier bai. Pregunta kardinal, Den e futuro di San Nicolas, prostitushon mester keda eksistí òf nò? Nos tin ku puntra e hendenan. No tin otro forma. E refineria e tin un lugá den e futuro di San Nicolas? Nos tin ku puntra e hendenan. No tin otro manera. Kiko nos ta bai hasi ku e poblashon grandi kresiente ku ta pensionado, bieu, soltero, bibando nan so na kas? Ki kuido nos kier pa nan? Nos tin ku konsultá e hende. No tin otro manera. Einan e ta kuminsá. I den nation building esei ta un proseso independiente. Es desir, un proseso ku no ta sali for di seno di gobièrnu. E hendenan mes mester strukturá i tambe organisá nan mes. Nos ta biba den un demokrasia. Pueblo tin e poder di puntra pa lokual e meresé. Pa hasi esei bo mester organisá, bo mester strukturá. Laga nos tuma Nort. Kada sektor di e ekonomia di Nort ta organisá, ta strukturá. Property managers ku ta hasi Airbnb en real estate, Nan ta organisá. Komersiantenan ta uní i organisá. Awor ku nos ta papiando di Airbnb, eseinan tur ta organisá. I organisá kier men nan por partisipá, nan por vosiferá i nan por eksigí. Òf por lo ménos si no eksigí, lòbi, pone riba mesa. Mi deseo i mi plan konkreto ta pa krea esei tambe pa otro regionnan den Aruba, kuminsando ku San Nicolas. Organisá i strukturá rònt di e tema di desaroyo ekonómiko, ma splika e diferensia entre kresementu i desaroyo, pa San Nicolas organisá rònt di e tema ei. Aktualmente esei no ta eksistente na San Nicolas i por tanto tin hende ku ta wak esaki i ta bisa mi, No, Suzette, tin! I lo mi kontestá, Nan no ta organisá rònt di e tema di desaroyo ekonómiko pa San Nicolas. Nan ta organisá rònt di e tema di proyektonan, losse projecten, ku realmente ta kai bou di kategoria di grassroot community building. Nada fout ku esei. Nan ta organisá rònt di e tema di representá interesnan komersial. Nada wrong ku esei. Pero organisá rònt di e tema di desaroyo ekonómiko ainda no ta eksistí. I ta einan San Nicolas mester strukturá i organisá. I e ròl ku mi ta bai hunga den esei komo nation building ta eksaktamente pa krea e struktura ei pa tur hende, esunnan ku ta eksistí kaba komo organisashon i residentenan, komersiantenan, doñonan di gebou por partisipá. Laga nos wak kiko a pasa na Oranjestad ora ku E beleid, e fiscaal beleid cu a wordo anuncia a bin. Door cu nan tawata organisa, e beleid por a wordo activa y e minister mes a bay eynan. Esey no a pasa na San Nicolas. Por ta pasobra San Nicolas no ta structura rond di e mesun tema cu Oranjestad ta ta organisa rond di dje. Esey ta pakico Mi enfoke ta ariba San Nicolas. Transformacion di San Nicolas ta cuminsa cu e hendenan, manera mi a bisa, y ta caba cu e hendenan tambe. Danki pa sintonisa. Danki pa scucha mi. Danki di dunamo bo tempo y bo energia. Tin ainda hopi mas pa nos papia riba dje. Nation building no ta solamente pa San Nicolas, e ta pa Aruba henter. Diferente temanan ku nos tin ku tuma. Nos identidat komo pais, One Happy Island, kon e ta hinká den otro? Ken nos kier ta? Ken nos kier bira komo island ku ta ku ta primintí happy i ku ta bisa ku e ta un? Nos lo sigui. Hopi danki.